Stop Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji Malawi konse kumene muli masanano pamene takubweretserani nkhani yomwe ili mkamwa yokhudzana ndithu ndi nsomba izi. Nsomba zimene zapezeka ndi anyamata okwana anayi amene anagwidwa akuchokera nazo ku Zambia kulowa nazo m'dziko lathu lino. Nsombazi zimatchedwa kuti anzathu achizungu akuti nsomba imeneyi dzina lake ndi Crayfish. Okay, anthu okwana anayiwa agwidwa, ndipo atagwidwa pa 16 May kwapezeka kuti dzulo ndi pamene kumakhazikisidwa chigamulo cha anthu amene wawa kuti akubweretsa nsomba zimene zikhoza kupereka chiopsezo kwa nsomba zimene tili nazo mdziko lathu lino, makamaka mu nyanja yathu ya Lake Malawi. And anthuwa anapezeka kuti akwanitsa kunyamula nsomba zolemera ma kgs okwana 250 kubwera nazo ku Malawi kuno kuchokera komwe ku Zambia opanda umboni wina uliwonse. Komano nkhani yayikulu ndionena kuti apa iwowa apereka chigamulo chawo, koma chigamulocho anthu ambiri akuunyaunya uwawa ndithu kuti chikuchitika ndi chani mdziko lathu lino. Zikukhala ngati kuti munthu amene ali mzika akagwidwa even ndi makala enieniwa uchita kudziwa kuti makalawo asapha munthu, koma amachachidwa ndithu zijazo ngati kuti mwina wayambana ndi dziko lonse. Pamene awa agwidwa ndi nsomba okhalanso kuti sa Malawi ayi, koma achachidwa tindalama ting'onong'ono ndi apo ayi ngati angalephere kupereka ndalamayo akakhala ku ndende timyeziso ting'onong'ono osati zaka. Koma tiyeni tiwerenge bwino lomwe apa akunena kuti anthuwa achachidwa myezi 6 ngati sakufuna kuti akakhale ku ndende kwa myezi 6 akuyenera kupereka ndalama yokwana 50,000 wina aliyense. Komanso kuperekedwenso ndalama ina yokwana 100 yonse wina aliyense akuyenera kupereka 200,000 basi. 200,000 basi. Akuluakulu, nsomba iyi ndi nsomba yoti ineyo ndikuyidziwa. Nsomba iyi niyo kupezeka nayo machina kudziwa kuti muli ndi nsomba iyi iniyo ndiye kuti mwachitola basi chikwama, for nsomba imeneyi imadula osati masewera. Okay, koma tiyeni tiwerenge nkhani yonse momveka bwino kuti muthe kuyitolera chikuchitika ndi chani kwenikweni dani ineyo kumango zilankhulira apa. The Lilongwe Magistrates Court on Monday convicted 4 Zambians for smuggling 250 kilograms of live crayfish into Malawi without proper authorization. They were arrested on May 16 and intended to sell the crayfish illegally. In a post on Facebook, the Department of Fisheries said one of the accused admitted to supply a Chinese buyer in Lilongwe and revealed it was his second transaction. Zomwe ndalankhula zija kuti inuyo kungopezeka ndi nsomba izizi machina nkudziwa kuti muli nazo, basi inuyo kwanu kwatheka ndipo zanu ziyenda bwino, chifukwa machina nsomba zimene amagula ndipo sagula mowa cheap ayi, amagula modula. Ndipitirize. Appearing in court, all 4 pleaded guilty to the charge. They were each fined 50 or 6 months in prison for possessing illegally aquatic animals and 150,000 or 12 months for possessing alien species. The charge of evading duty was dismissed as the state could not collect fees on an illegal item. Reported by Florence Mwale. Abale ndi alongo, mmene mwamveramu ndithu anthuwa ine ndikuona ngati pena pake sipanaende bwino, chinyengo chachitikapo, ndipo kuti tione makomenti
kuli nyamata ojia wa chipani cha MCP uyu amadziwika ndi dzina kuti honorable okondedwa aja. Apa mwatitayitsa nthawi kwa basi tingakhale timafaini timeneti. Nayenso akudabwa ndithu kuti amene angakhale mafaini wina wampanga reply pomwepo Mr. Chris Batch akuti 0/10 amwene. Okay, pali Hansa uyu usinkes akuti really 50 pin we will never be serious as a country. Okay, there pali Charles Mhande, if we review the law to protect the pangolin, we need to review them again to protect our fish spices. If this was a pangolin, everyone would have been armed up. Ndepali Joseph Complex Kumpembedza Junior mpaka 50 pini ayi ndithu. Pali Holy Grace, mufuna muyambise coronavirus momuno nanu amakoti tamaperekani mapenati enieni ngati malamulo ali ofoka bwanji mutapereka directive monga munachitira ndi zisankho zija kuti muibwerese poyera 50+. Susan Maona abale nzichanizi anthu kudya zinthu ndithu. Kaisi kuti mukaone milandu yambiri yokhudzana ndi makala ndalama zimene amachajidwa makala aja zimakhala zambirimbiri plus galimoto kulandidwa, koma wawa mumva kuti ayi galimoto imene anagwiritsa ntchito kunyamula nayo katundu amene kapena kuyenda ndi katundu amene sinamangidwe nawo sanakambeko za galimoto kuti mwina yitsekerako, koma wogwidwa ndi makala njinga amalandidwa peza kuti akuchajitsanso ndalama zambirimbiri mwinaso mamiliyoni amene imafika. Ogwidwa ndi makala amapezeka kuti akunyongedwa ngati kuti wapha munthu. Koma awa anthu onena kuti dziko lino silawo ndi ameneno akuimva kukoma justice kugwira ntchito kwa iwo, komanso akugwika tinene kuti mwina akugwiritsa ntchito ndalama kwa iwowa zikuyenda bwino ndithu mpakana ukafika levels yamenewa. Kwa lero ndikusireni pamene tikukasakaso na program ena. Pangani subscribe kuti zambiri simakuponyeni, share and like. Zomwe kwambiri. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100+ subscribers. BS Malawi with 100+ subscribers. Hot 265 with 90,000+ subscribers. Sam Mavita with 100+ subscribers. AMTV Malawi with 50k+ subscribers. Malawi Trends TV with 50k+ subscribers. Dreams Media with 20k+ subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k+ subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k+ subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.